Hello, nan dam cio hna maw? The Chin Post nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Sikpar ni 23 zinglei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Maimang Cia Dim ka si. India Myanmar ramri ah hriamthil an tlaih. Malaysia ah amah tein a nunnak ai lami Lal Hnem Sung ruak Myanmar ram ah an kuat lai. Mandalay ah sac ralkap nih mino pali an thah hna. Ceihmayaw kahdohnak ah tualchung mi pathum, KNLA lei in pakhat an nunnak a liam, sac ralkap lei in pakua an thi. Indonesia Java tiva ah a fakmi lihninhnak a chuak. Minung 160 leng an thi, 300 leng hliam an tuar timi le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. CDF Matupi Battalion pahnih nih a voi sarihnak ralkap training tlamtling tein an tuah khawh. CDF Matupi Battalion pahnih nih a voi sarihnak ralkap training cu 2022 November ni 20 ah tlamtling tein kan tuah khawh tiah Chinland Defense Force Matupi nih cathanh an chuah. India Myanmar ramri ah hriamthil an tlaih. Mizoram ramkulh le Chin ramkulh ramri ah Assam Rifle le Champhai nawlngeitu phu fonh nih hriamthil an tlaih tiah theih a si. Hriamthil an tlaihnak hmun cu Mizoram le Chin ramkulh ramri Farlui Tio pawng ah a si i India chuak rifle pahnih, kuan, bawm le walkie-talkie kan tlaih tiah Vanglaini nitin thawngzamhnak nih a langhter. An tlaihmi hriamthil hna cu Champhai Customs Department ah an chiah i minung tlaih an ton le ton lo thawngthanhnak an tuahmi an langhter lo. Malaysia ah amah tein a nunnak ai lami Lal Hnem Sung ruak Myanmar ram ah an kuat lai. Malaysia Kuala Lumpur ah amah tein a nunnak ai lami Chin nu Lal Hnem Sung a ruak cu November 23 ah Mingaladung Airport ah phanhpi ding in kan kuat lai tiah Malaysia um Myanmar miphun a bawmtu phu hna sinin theih a si. CRC a chungkhar hna he fonh in nihin November nizan November 22 chun hnu suimilam 2 ah Persuran Kajang ah thlacamnak tuah in Malaysia Airport in Myanmar ram Mingaladung Airport ah November 23 zinglei ah a chungkhar sinah phan ding in kuat a si lai tiah Malaysia um Myanmar mibawmchantu phu nih an social media ah an langhter. Amah tein a nunnak ai latu Chin nu Mai Lal Hnem Sung hi Chin ramkulh Thantlang peng Hmawngtlang khuami a si i November ni 18 lio ah khan amah le mah a nunnak a rak i la. Mai Lal Hnem Mai Lal Nun Hnem a nunnak a dih ahhin kum 37 lawng a si rih tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak chim lai. Mandalay ah sac ralkap nih mino pali an thah hna. Mandalay Patingci peng chung TB zawtnak i thlopbulnak sizung ah nizan chun hnu ah sac ralkap nih mino pali an thah hna tiah PDF sinin thawngthanhnak an tuah. November 21 chun hnu suimilam 2 hrawng ah Patingci peng number 19 kam chungah ummi TB i thlopbulnak sizung hmai ah mino pali cu sac ralkap nih karlak ceh in an kah hna. Sac ralkap nih thawngthanhnak an tuahmi ah a thimi mino pali hna hi Mandalay Pahkahphah General Sanjat Power phu chungtel an si tiah an langhter. Thah a tongmi mino pali hna hi hriamtlai phu hruaitu pahnihnak Phaisalei ṭuanvo ngeitu chungtel pahnih an si tiah sac ralkap nih cun an puh hna. Tlaih an ton lio ah kaphnih kar i kahdohnak a chuak tiah an langhter chih. Generation Z Power lei nih cun thawngthanhnak an tuahmi a um rih lo. Pakhuku number 14 sang khuabawi cu nu ralkap nih an fimhlawm. Magway ramṭhen Pakhuku number 14 sang khuabawi cu nu ralkap nih an fimhlawm tiah Earthquake People's Defense Force nih cathanh an chuah. Sac ralkap kuttang ah rianṭuan in mipi hna cungah a phunkip in hremnak a tuahtu number 14 sang khuabawi U Mint Ting cu Nizan November 22 zinglei suimilam 7 le cheu hrawng ah fimhlawm a tong tiah an thanhmi ahcun an langhter. Amah cu sac ralkap hna he ṭangṭi a si. Sangchung mipi hna cungah a phunkip in hremnak a tuahnak kong cu ṭatte he phuannak a um caah kan fimhlawmnak hi a si tiah Earthquake People's Defense Force in Kuping nih a chim. Sac ralkap kuttang ah rianṭuantu khuabawi cu a umnak inn ah tualchung hriamtlai nu ralkap hna nih Nu ralkap hna nih luhhnawh in meithal in voithum an kah caah a thi tiah an langhter. Tualchung hriamtlai phu nu ralkap hna cu i hliamnak um loin an umnak sakhan ah hlawhtlinnak he an phan kho hna tiah Earthquake People's Defense Force nih theihternak an tuah. Sac ralkap kuttang rianṭuannak in chuah dingah voi tampi cathanh chuah a si cang nain cu nawlchuahnak cu zulh duh loin a ummi hna cu hmailei ah hmalaknak tuah nan si lai tiah theihternak an tuah chih. Sakhan paruk luhhnawh an rak ton caah rallam sialtu sac ralkap cu PDF nih bomb puahhnawh in an doh hna. Sagaing ramṭhen Tamu peng Ṭhinzin khua a khang i ke in a kirmi sac ralkap hna cu Parada bomb puahhnawh in doh an ton caah a thimi an tam tiah PDF Tamu Battalion pathum nih an chim. November 21 chun hnu suimilam 2 le minute 55 ah Kalaymyo hrambunh Khalaya 89 in sac ralkap minung thazaang 53 nih hmaikal in an chuah lio lampi ah bomb puahhnawh in kan kahdoh hna tiah an chim. Pareta bomb cu timhcia in kan hman i ke in a kalmi sac ralkap hna cu bomb puahhnawh in kan doh hna. Sac ralkap pahra an thi. A thimi ralkap ruak hna cu motor in an thiar hna tiah tualchung hriamtlai phu chungtel ralkap pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu a luancia November ni 15 lio Tamu pengkomh chungah a ummi PDF sakhan paruk luhhnawhnak an rak ton caah hriamthil zeimawzat sungh in an sakhan an rak kaltak caah lehrulhnak caah tiin tualchung hriamtlai phu nih an doh ṭhan hna tiah theih a si. Magway ramṭhen Pakhuku peng kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. Magway ramṭhen Pakhuku peng nitlaklei Bungkan khua ah ummi sac ralkap sakhan cu luhhnawh in kahdoh an ton caah sac ralkap pathum an thi tiah Pakhuku Underground Force phu in ṭuanvo ngeitu nih media ah a chim. November 21 zinglei zanlei suimilam 4 hrawngah nitlaklei Bungkan khua ah umhmun khuarmi sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih hriamngan hriamhme he luhhnawh in an kahdoh hna. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap pathum an thi tiah theih a si. Pakhuku peng nitlak thlanglei Bungkan khua ah hrambunh in umhmun khuarmi sac ralkap hna cu Pakhuku Underground Force phu le tualchung hriamtlai phu nih an kahdoh hna. Sac ralkap pathumnak tlawm lo an thi, hliamhma tuar an tam tiah Pakhuku Underground Force phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralkap hna cu Pakhuku Underground Force, Earthquake People's Defense Force le tualchung hriamtlai phu fonh nih an kahdoh hna tiah theih a si. Myaung peng Bahin khuakhangtu sac ralkap doh an tong, pahra an thi. Magway ramṭhen Myaung peng Bahin khua palik sakhan le tualchung mi hna umnak inn a khangtu sac ralkap hna cu PDF nih an kahdoh hna caah sac ralkap minung pahra an thi tiah theih a si. Magway ramṭhen Myaung peng Bahin khua cu sac ralkap nih an khangh caah Khuami an umnak inn, inn 50 le inn hnih a cem cang tiah Myaung Nuai U dothlentu phu nih an chim. November 21 zinglei ah Bahan palik sakhan in sac ralkap le palik hna nih palik sakhan an khangh hnu zanlei ah khuami hna an umnak inn, inn 50 le inn hnih an khanghpiak ṭhan hna lengah an mawṭaw le cycle zong an khanghpiak ṭhan hna tiah theih a si. Sac ralkap hna nih kahdohnak um loin Bahan khua palik sakhan le tualchung mi hna an umnak inn 50 le inn hnih an khanghpiak hna. Nizaan November 22 zinglei suimilam 8 hrawng ah sakhan in an kir tiah Myaung Noi U dothlengtu phu chungtel pakhat nih a chim. Ceihmayaw kahdohnak ah tualchung mi pathum, KNLA lei in pakhat an nunnak a liam. Sac ralkap lei in pakua an thi. Mun ramkulh Ceihmayaw peng Tawngkale khua pawngah sac ralkap le KNU phufonh kar November 21 ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun tualchung mi minung pathum an nunnak a liam i minung paruknak tlawm lo nih hliamhma an tuar. Sac ralkap lei in minung pakua an thi. KNLA phufonh lei in minung pakhat a nunnak a liam tiah Mon ramkulh sac ralkap lei chimphuannak nawlngeitu le tualchung mi hna nih fehternak he an chim. Tawngkale khua sac ralkap sakhan cu November 21 zinglei ah KNLA phufonh nih luhhnawh in an kahdoh hna. Zinglei suimilam pali le cheu in suimilam 11 tiang kaphnih kar fak ngai in kahdohnak a chuak. Zinglei suimilam panga hrawng in kan kahdoh hna. Suimilam 11 tluk hrawng ah sakhan kan lak khawh. Cu hnu minutes 10 hnu hrawng ah sac ralkap lei nih van lei in kahdohnak an tuah. Sac ralkap 16 an thi tiah an chim nain ruak kan hmuhmi hi ruak hra a si tiah an chim. Sac ralkap hna nih van lei kahdohnak voi 20 tiang an tuah. Vawlei lei kahdohnak ah hriamngan hmang in minung thazaang 200 hrawng he kahdohnak an tuah caah tualchung hriamtlai phu lei in minung pakhat an nunnak a liam tiah theih a si. Tualchung mi minung pathum an nunnak a liam i minung paruk hrawng nih hliamhma an tuar tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap le KNLA phufonh kar kahdohnak ruangah Tawngkale khua le a pawng hrawng in tualchung mi thongthum hrawng cu a himnak hmun ah an tlizaam hna tiah theih a si. KNU nih cathanh an chuah ning ah sac ralkap nih uknak an lak thawk in 2022 October thla dih tiangah sac ralkap le KNU kuttang um ralkap kar kahdohnak hi voi thong sarih a cang tiah an thanhmi ah an langhter. Kahdohnak ruangah tualchung mi singthum leng nih mah umnak kaltak in ralzaam dirhmun an phan i singkhat leng hi bawmhnak pek an herh tiah KNU nih November ni sarih ah cathanh an chuah. Sac ralkap nih hramhram in kahdohnak an tuah caah sualnak ngei lo mipi 2525 an nunnak a liam. Myanmar ram chungah sac ralkap nih hramhram uknak an lak kum khat le cheu chungah sac ralkap nih sualnak ngei lo tualchung mi minung 2525 an thah cang hna. Tlaihkhih a tongmi hi 16,316 an si tiah ramkhel lei thongtla bawmhnak petu AAPP nih cathanh an chuah. Ramleng thawng ka rak chim lai. Indonesia Java tivakam ah a fakmi lihninhnak a chuak i minung 160 leng an thi, 300 leng hliam an tuar. Indonesia Java tivakam ah November 21 zan ah a tha a fakmi lihninhnak a chuah caah minung 160 leng an nunnak a liam, 300 renglo nih hliamhma an tuar tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. 5.6 tluk a fakmi lihninhnak cu Java nitlaklei Ginger ah a thuh 10 kilometers cu a lai ah chia in lihninhnak a chuak tiah pawngkam zohthiam hna nih an langhter. Lihninhnak ruangah inn cimhnak a chuak i cu inn cim nih cun a khammi an um rih tiah ruah a si caah mi bawmchantu phu hna nih bawmhchanhnak an tuah cuahmah rih hna. Lihninhnak ruangah atu tiangah nunnak a liammi dihlak hi minung 160 leng tiang an si cang. Atu ah langhtermi nakin an tam deuh kho rih tiah cuka hmunhma khuabawi nih a chim. Lihninhnak ruangah minung 326 leng nih hliamhma an tuar i sizung ah an kalpi hna. Lihninhnak ruangah minung 13,000 leng umnak inn ngei loin an um i inn 2,200 leng a rawk tiah West Java khuabawi nih a chim. Tuzing kan thawng chimnak cu hi vial in kan donghter rih lai. Thazaang a kan petu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lai kan ngei. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak cio dingin kan in sawm hna.